Iya, Jack, terus. Ayo, Jack. Terus. Iya. Iya, Jack. Terus, awas, awas. Ah. Lang jo. Iya. Awas genangan air itu, Jack. Stop, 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 stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Pagi, Om Utu. Eh, torang pe Tanta Yelin. Selamat pagi. Pagi, Om Utu. Apa kabar? Ah, luar biasa hari ini. Sampai di Shalom tadi, kan? Iyo. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Mantap. Bagitu, no. Torang kalu sapa katu, dorang dong bilang itu, no, tu torang pe jago di Sulawesi Utara. Torang pe rasa persaudaraan. Melalui kebersamaan. Kebersamaan. Selalu ada itu. Betul, betul. Dorang bilang, memang katu kalu di Sulawesi Utara, de pe kerukunan antar umat beragama memang hebat sekali. Iyo, Kak. Om Utu apa kabar ini? Ada sehat-sehat, ada bae-bae, aman-aman, lancar-lancar. Nah, ini hari ini kita beruntung sekali, Koma. Lantaran? Lantaran tu lalu kita selalu lihat ini Jack deng Dora. Oh, iya. Ini Om Utu, wah, sudah biasa dapat orang. Iyo, biasa, ya, dia, Tanta Dora deng Tanta Yelin lagi so mo bacerita kalu hari-hari Jumat. Iyo. Biasa ngoni abis olahraga, ngoni so mo pi, dong bilang so mo nongkrong di bawah pohong, so mo bacirita lagi. Iyo, oh, sambil olahraga, Om Utu, abis itu ke pasar torang, rame-rame, sama-sama. Ini hari Kamis memang banyak kebanyakan pake hari batik, ya? Iyo, iyo. Cuman hari ini kita pe batik agak tertutup sedikit. Iya. So dingin sekali, Om Utu. Itu le, kok di luar, Utu le. Pagi-pagi, iduh. Utu le datang kamari, Utu bilang bukan main. Tadi malam. Iyo. Aduh, ujang dapa takut. Iyo. Torang di sea rupa bagaimana, kang? Iya. Rasa-rasa takut juga, Om Utu. Baangin le, kang, jadi. Iyo, baangin le, kong tu hujan keras sekali, kong nyanda berhenti-berhenti. Nya berhenti. Kita nintau berhenti jam berapa itu, subuh kah atau bagian so tidu tasono kita. Iyo, Om Utu mungkin le, meitua so jago, so manggoro atau apa sto. Itu le. Pe tabangun kamari, Om Utu ja bayangkan, kang, dorang dang tu ja bajual. Pa Om Utu kok di Tondano sana, Tanta Yelin. Pa Om Utu di sana so banya skali tampa-tampa nongkrong. Waduh, enak kang. Iyo, mar tadi malam kalu ujang keras bagini, aduh. Dong bilang, sedang polisi lari. Lari. Iya. So ada tu, ada adek da se cigulu-cigulu pa teka-teki dang. Om Utu, Om Utu, kiapa, Dek? Om Utu, kalau apa yang menyebabkan polisi lari? Utu bilang, "Polisi nya pernah lari." Iyo to, dorang siap terus. Ih, nyanda ada yang menyebabkan polisi lari. Apa dang? Om Utu manyara. Utu bilang, kong dia bilang, "Ujang keras." Ujang. Bateduh semua. Iyo. Om Utu lari. Ada le polisi tidur kata. Iyo, oh iyo, kalau polisi tidur beda deng polisi bangun. Pelang-pelang kata kita kalau lewat polisi tidur. Iyo, musti pelang-pelang itu lantaran kalau cepat ya. Kalau polisi badiri ya siap-siap jangan ada paprit. Kalau misal surat menyurat lengkap, oh, aman gitu kang, Om Utu. Apalagi Utu biasa kalau di jalang. Tadi Utu bilang, "Aduh, bukan main kan, berarti tu angin lebe kencang." Aduh, ada beberapa daerah yang beberapa titik-titik dang untuk lewat kamari, ada cabang-cabang pohong yang patah yang masih apa, menghambat orang pe perjalanan di jalan. Oh, iya. Sama deng di muka apa itu? Di mana? Di muka Seminari Pineleng. Ada cabang. Hati-hati mo lewat di sana. Aduh. Tadi Om Utu untung aman lancar juga lah. Aman. Walaupun ada macet Om Utu tadi pagi. Tadi pagi ada cuma sadiki, ma lantaran so memang daerah macet. Di SMA berapa? SMA 7 di atas, di Teling. Lantaran itu kan sementara beking di drainase. drainase. Nah, jadi jang menghambat ya. Torang cuma biasa jo kalau so ta macet. Iyo, mau bagaimana? Mau bagaimana? Yang pasti selamat pagi semua. Eh, iyo, belum ta terus. Iyo, kang, bacarita terus tadi Om Utu, kang. Hampir lupa nih sapa-sapa ini pendengar setia. Ya, yang ada badengar radio kacili maupun radio basar. Iya, yang ada di rumah makang, di rumah pohong, di mana, kang? Di rumah kopi. Iyo, di rumah sakit le. Cepat bae. Di rumah-rumah tahanan le kata. Selamat pagi. Yang ada babadengar di radio, yang ada babauni di YouTube, yang ada di Facebook. Selamat pagi. RRI kok so di ujung jari. Betul. Iya, bisa didengarkan di seluruh Indonesia melalui aplikasi RRI Digital, ya. Iyo. Apalagi juga yang ada di rumah makan. Mungkin lagi smokol. Balik lagi smokol. Awali hidup ini kata dengan smokol. Iyo. Dorang so pernah coba sama deng Om Utu le so pernah coba. Awali dengan senyum, nyanda mempan. Nyanda mampu. Iyo. Karena perutnya nyanda sinkron dang, Om Utu. Tetap jam 9 totofore. Iyo. Bagaimana tuh senyum? Istilah tuh perut keroncongan. Jadi istilah smokol jo dulu, biar semangat hari ini. Kong, siapa lagi, kang? Iyo, samua yang di rumah sakit ada torang pe dokter-dokter, iyo, perawat-perawat. Perawat-perawat, nurse-nurse. Di sekolah-sekolah le ada sementara babadengar torang pe guru-guru. Di apa deh, di universitas-universitas, sekolah-sekolah tinggi, torang pe dosen-dosen, mahasiswa. Samua. Banyak kok dia, samua. Iya, dan pasien-pasien le lupa tadi, kang, yang ada di rumah sakit. Semoga cepat. Semoga cepat sembuh. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Mengeringkan tulang. No, kalau so tulang so kering, berarti sudah no siap-siap mo bakar. Bagaimana mo bajalang? Jalang, bajalang sadiki, krek. Lalu. So itu dong bilang musti banyak kata senyum, betul, banyak baku sedu. Betul. Jangan terlalu serius, kwa. Jangan terlalu serius. Boleh, boleh bapikir serius, tapi mar hari ini jangan lupa. Kalau baober, baku sedu, baku sedu torang. Iyo, torang dorang bilang serius mar baku sedu mar serius. Iyo, betul. Sama deng tu ada tu pejabat dia bilang, tu, aduh, ngoni tadi bacerita tentang ini, torang kadang-kadang dia tersinggung. Nah, itu. Iyo, so itu untuk kurang ja babilang, no. Kalau tersinggung, kembali ke jalan yang benar. Nah, itu le lagi. Mungkin kalau yang muda-muda tersinggung, coba pikir-pikir ulang. So smokol. Kalau misalkan muda tersinggung hari ini, berarti belum smokol. Iyo. Tetap semangat semua, kan? Kadang-kadang dong bilang, da tatawa-tatawa, mar ja bapikir, kata. Iya. Aduh, dorang ini sama deng so ja basinggung pa torang. Iyo. Masalahnya semua orang pasti punya masalah, kang. Betul. Om Utu. Kita le punya masalah, setiap orang selagi masih hidup, pasti ada masalah. Iya. Kecuali kata so nyanda ada nafas, baru free dari itu masalah. Iyo. Jadi kalau ada masalah, jangan lupa cari jalan keluar. Betul, berdoa. Berdoa, mendekatkan diri dengan torang pe pencipta. Iyo. Iyo, toh? Kasih tenang le dulu tu pikiran, tu hati. Iya. Nah, dengar bae-bae nih Baober. Nah, siapa tahu ini bisa mencerahkan hati juga, begitu kan? Yang ada babadengar di oto juga, hati-hati di jalang, di pasar-pasar, yang sementara babajual, yang sementara ada baku-baku tawar, dia bababeli. Iyo, betul, betul. Jangan terlalu jauh batawar. Iyo, kasiang katu, eh. Sampai batawar sampai menangis, kata. Kasiang tu penjual. Yang ada dapa untung, Om Utu. Betul. Yang ada babadengar juga di kobong-kobong, di SPBU, SPBU untuk lewat kamari. Memang so banya tu antrean-antrean. Di Tomohon, di SPBU Tomohon, banya skali tu dam-dam truk da baantrean. Aduh. Dorang banya, kalo di Tondano banya yang ja babadengar kata, ya. Nah, kalo dong bilang, "Sabar-sabar." Oh iyo, oke. Apalagi yang lagi baantri, kang. Apalagi kalo mungkin ada jebak macet di pagi hari ini juga tetap sabar. Sambil dengan Baober jo. Kong yang ada di pelabuhan, yang ada di terminal-terminal, bandara-bandara. Bandara-bandara, le. Selamat pagi. Yang ada di mana? Di mana lagi, kang? Di kapal-kapal. Kapal-kapal, ya. Di perau-perau, di rompon. Selamat pagi. Torang pe lansia-lansia. Oh, lansia, iya, betul. Opa-opa, oma-oma, samua. Aduh, apa kabar? Selamat pagi. Paling opa deng oma samua bilang, "Aduh, so dapa sapa tu." Oh, iya. Aduh, akhirnya tacumu torang kan. Tacumu. Om-om, tanta-tanta. Oh, ya, betul. Nyong-nyong deng nona-nona, deng ade-ade samua. Selamat pagi samua, kang. Oke, apalagi juga supir-supir online. Iya. Ini kadang-kadang kalau kita naik tu apa, kendaraan online dang, Om Utu, kata dorang suka sekali dengar tu Baober. Iyo, dorang kata pe tamang itu kalau di dalam perjalanan. Yang pastinya selamat pagi semua, semoga lancar-lancar jo tu perjalanan dan hari ini semua tu rezeki mengalir deras begitu, kang. Amin. Iyo, semua tentunya kalau torang bilang so tabuka jalan. Iyo, toh? Oke. Terus juga untuk pemerintah juga, baik yang ada di pusat dan di daerah, kang. Torang pe Bapak Presiden deng Wakil Presiden. Iya, betul. Pembantu-pembantu juga presiden, torang pe para menteri, anggota dewan. Anggota dewan semua juga. Turun ke daerah, torang pe daerah Sulawesi Utara, iyo, kang. Iyo, betul. Gubernur, wakil gubernur, terus siapa lagi, kang? Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, deng depe pembantu-pembantu, kepala-kepala dinas, betul, betul. Kepala-kepala badan. Jangan sampe kepala-kepala batu, kasiang. Iyo, toh. Waduh, susah kalau atur tu kepala batu. Aduh, setengah mati sekali mo ator. Ya, apa jo tu dong bilang tu pimpinan da bilang, lia ke sana. Kalau dong bilang kan itu, dong bilang pemerintah itu kan wakil Tuhan di dunia. Betul, betul, betul. Setuju, Om Utu. Dan tentunya juga semoga semua hari ini bekerja dengan semangat, apalagi juga, siapa lagi, kang? Iya, torang pe pimpinan-pimpinan di kantor-kantor. Iyo, iyo, betul, betul. Semoga ada sehat-sehat. TNI Polri le. TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, deng Angkatan Udara. Iyo, semua. Aduh, Utu pe, Tante Yelin pe bilang, apa, TNI Polri, Utu dapa yang kalamaring. Iyo. Utu da singa makang tinutuan. Kong dorang bilang, mo tu tanta di sebelah ada babilang pa, tu ada anak deng tanta to bamakang, kong anak tu ade, Utu biasa kalau so batatawa bagitu atau ada tu bamara, Utu pe talinga langsung apa ini, iyo to, kejadian apa ini? Apa ini, kang? Kong sudah anak sementara bamakang, "Mama, mama, apa beda TNI deng Dinas Perhubungan?" Iyo, apa? Depe beda, depe, ah, makang jo. Kong ngana lei tatigo, iyo to. Bikin abis aer jo di atas meja. Napa itu aer belum kurang setengah. Nah, "Mama cepat jo kwa. Kalau mama belum apa, kita belum mo basuah." Nah, dia bilang, "Ada no, namanya angkatan deng apa, TNI beda dengan Dinas Perhubungan. Ada depe beda." Dia bilang, "Ada no, apa dang?" Mama bilang, "Mama so nintau." Kong dia bilang, "Depe beda, kalau di TNI, dia angkatan laut. Kalau di Dinas Perhubungan dang?" Depe mama tanya, "Itu angkutan laut." Oh, angkutan laut. Kalau kata di TNI, angkatan darat. Angkatan darat. Kalau di Dinas Perhubungan dang, angkutan darat. Angkutan darat. Kong dia bilang, "Kalau di TNI kata angkatan udara. Kalau di Dinas Perhubungan, angkutan udara." Utu bilang, "Betul juga, kang." Kreatif, kang, pintar, kang. Bukan main anak-anak sekarang. Iya. Memang, kalau kita melihat dang, Om Utu, memang beda. Zaman-zaman torang waktu masih kacili, deng anak-anak zaman sekarang dang, kata anak-anak zaman Z dang. Iyo, kang. Waduh, luar biasa. Luar biasa. Kong IT le lebih jago dari torang tu, Om Utu. Memang luar biasa memang dorang. Mar katu, memang katu, ya, kalau bicara anak-anak, apalagi sekarang so maso musim penghujan. Iyo, aduh. Torang so musti jaga bae-bae. Betul. Tu lalu tu, apa, kita pe anak dengan anak tetangga le, semua itu ada babatuk. Kong tu bapanas, Om Utu. Iya, iya. Apalagi suka main-main ujang dang, kong kena air ujang, aduh, pusing kita. So itu no ada katu tu dia bilang tu, aduh, musim-musim sekarang, emak-emak, bunda-bunda, bunda-bunda so musti ekstra hati-hati, ekstra keras. Nah, itu le. Apalagi tu, apa, sarapan, apa tu makanan dang, apa yang torang makang juga, torang suka kuah-kuah, karena sesuai dengan tu musim dang. Musim. Iyo, sesuai. Dorang kalau di Facebook, oh, dia lia, aduh, sesuai apa, cuaca kita mendukung. Iyo, iyo. Utu bilang, ya, cuaca. Menghargai cuaca, iya, kata, kang. Menghargai cuaca. Utu bilang, menghargai gargantang, no. Gargantang. Itu le lagi. Oke. Mar memang katu kalau mau pikir kan, kalau sekarang torang so musim ujang. Iyo. So maso berapa hari ini ujang-ujang terus. Iyo, apalagi tadi dari BMKG sandiri tuh, Om Utu bilang, bulan November sampai Desember ini le, di tahun 2025 sampai Januari le nanti. Itu tentu tetap waspada, hati-hati karena musim ujang ini memang Musim semua masuk, nah, namanya katu so November. Ber, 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 selalu. Jadi memang kalau daerah-daerah lain, untuk ja dengar-dengar dang, ada ja tasorong sama kita dengan ada lain, depe puncak ini November, Desember. Mar kadang-kadang Indonesia Timur ja tasorong sampe Januari, Februari. Nah, itu le lagi. Tentu panjang, kang. Ini kalau sampai tahun depan itu, Om Utu, aduh, tentu torang harus ada banyak amunisi ini. Tetap jaga kondisi juga. Iyo, sama dengan tu torang pe Tanta Yelin bilang tadi, tu sekarang musti, Utu bilang, torang musti ja kase inga, apalagi di musim-musim ujang yang ada anak-anak kacili dang. Iyo, to. Betul, betul. Sekarang kan torang bilang, ini sekarang kan depe pas cuaca dingin, Betul, betul. Lingkungan yang kotor, ko dia memasuki apa, musim ujang, bapece atau apa. Iyo, betul, betul. Itu kan sama deng torang bilang, itu bisa menumbuhkan itu anak rentan jadi terserang penyakit. Iyo, apalagi Om Utu tu anak-anak kalau lihat tu air dang, apalagi tergenang, aduh, suka skali dorang nyanda ada tako, dorang malah bermain akang dang. Apalagi sekarang kan torang juga, apa ya, agak-agak khawatir nih, Om Utu. Kalau musim-musim hujan, apalagi tu got-got dang. Apalagi kalau anak-anak bermain dang, kong ada banyak tuh yang kasus-kasus tuh dari tu lalu-lalu dang. Tuh ada anak yang terseret di, yang masuk di got dang. Aduh, tentunya. Itu tugas. Mar bukan berarti katu samua tugas dari mama-mama. Itu le. Tentu bapak-bapak badeng, "Ah, torang lolos." Apa? Ngana kira ngana so lolos. Deng bapak-bapak le turut torang, torang katu musti ada dong yang tetap waspada. Iyo, betul katu. Jangan samua torang mo serahkan katu pa torang pe, apa, mama-mama. Iyo, samua maitua, samua maitua. Anak baru bahapsi, maitua bilang, "Ma, lia ke sana dia, so maso dingin." Ambe jempol kong kase coba depe, apa itu, panta leher, kase akang kamari, goso akang kemari. Samua mama, samua mama, "Ma, Ma, lihat coba akang itu, lihat akang, lihat akang." Oh, bagaimana tu bapak dang? Baprotes nih mama nih. Mar memang katu samua, bukan cuma anak-anak juga. Betul. Deng torang juga orang tua, apalagi semua memasuki apa, musim penghujan yang panjang bagini. Aduh, coba lihat jo di dokter-dokter, banyak sekali tu apa. Oh iya, orang antri-antri dang pasien-pasien. Belum le tu, apa, awal-awal November le, Om Utu, waduh, tu rumah sakit deng tu, apa, ke tempat-tempat dokter dang, banyak tu baantri, babatuk lah, baingus lah, kong badang-badang kaya rupa-rupa bademam begitu. Iyo. Ah, tetap jaga kondisi semua. Jadi memang torang selalu di, apa, selalu dihimbau dang, supaya torang musti hati-hati, jaga itu kesehatan. Karena ini bukan berarti musim, sama deng dorang ja bilang, "Pa, kalau mo kaluar, jang lupa sedia payung sebelum hujan." Iyo, betul. Jaket ujang kalau torang dang mo kaluar ka mana, atau kalau memang belum ujang, pake ke sana mantel. Iyo, betul, betul, Om Utu. Mantel kote apa? Jaket. Jaket. Sweater. Apa saja. Yang pasti untuk menghangatkan tu badan dang. Ya, jadi, pas, ya memang kan tu kalau apa, Tante Yelin, kalau mo ujang-ujang bagini, banyak sekali tu, apa, penyakit-penyakit yang torang pe anak-anak. Lantaran dorang kan kasiang belum terlalu kabal dorang pe tubuh tu. Itu no, Om Utu. Apalagi tu, apa, kalau air-air tergenang dang tu hati-hati. Apalagi tu anak-anak kan suka bamaeng-maeng akang, apalagi torang-torang le yang rentan penyakit, apalagi kan torang nintau air masuk ke dalam rumah, apalagi banjir. Kita nintau tu ada apa, virus dang. Atau jamur, atau bakteri. Apalagi kata yang lebih parah itu kencing, apa itu, tikus dang. Tikus. Kong di bisa kalau hujan, apalagi air tergenang, aduh, torang mo main-main akang tu ada tu pipis apa, kancing tikus dang. Aduh, itu yang rentan. Apalagi katanya yang paling rentan, apalagi yang ada luka. Oh, hati-hati. Hati-hati, kang, ya. Iyo. Mungkin ya itu menyebabkan infeksi, infeksi atau apa. Kadang-kadang anak-anak, ih, kiapa dia so demam atau apa. Iyo. Ternyata ini juga berbahaya, kang, musim-musim penghujan seperti ini, kang, Om Utu. Rupa tadi BMKG kan bilang, oh, ini kayaknya sedikit panjang kalau torang Iyo, betul, betul. Kadang-kadang cuaca torang lia-lia bagini, ih, Ih, kiapa tadi pe panas keras, sekarang so ujang keras. Itu sebenarnya Tuhan bilang, ih, namanya katu ya cuaca. Iyo. Sapa dorang bilang, ya samua, salahkan kalau torang so mulai bapanas, demam, iyo to, sudah. Aduh, ini kok gara-gara cuaca. So mo pi pa dokter atau apa. Serta pi pa dokter, kiapa ngana saki apa? Oh, kita kwa, kita pe bibir sedang bergetar. Begitu. Iyo, kita pe dada sedang kita pukul. Oh, bah, berarti ngana lain di hati, lain di bibir. Bibir. Itu le. Apa orang bilang, suka putar bale dang, kang. Itu no. Oke. Sama deng Utu pe tamang tu, Utu dia bilang, aduh, ini Tanta Pola dang. Dia pe Facebook dia bilang, aduh, selalu kata tiap pagi, kiapa sto? Rasa dang saki kapala. Ih. Kong dia, Utu bilang, oh, dalam hati, Utu pe tamang tu, Utu kase ngana. Pi ka sana kok pa dokter, cuma dekat kok dokter. Dia bilang, apa? Aduh, so pi pa dokter. Dorang dokter kata cuma dia bilang, ngana tiap pagi saki kapala, so ber-ber ini semua Desember, dia pe obat ngana musti bapirang. Oh. Bapirang kote. Ternyata tu rambut kasi kode, kang. Sampe kepala, ayo bapirang jo. Ubah tu penampilan. Memang rata-rata, kang, Om Utu, kalau di bulan mau mendekati ber-ber, yang Desember, kong memang semua pusing, ya ndak gara-gara tu pirang, dang. Iyo, iyo. Gara-gara tu bagaimana isi tu toples, kang? Apa-apa, kang, tu kukis, ada, kang, depe doi, kong baju baru le. Baju baru. Om Utu. Iyo. Kong ada iko kasi yang apa, paket, so kehabisan doi, so memang di ujung-ujung le bagini, iyo to. Itu le. Apalagi tukang paket bilang, "Eh, so 2 bulan ngana belum bastor." Tambah-tambah le lagi. Aduh, kita, apa, ibu-ibu banyak pusing-pusing. Pusing-pusing gara-gara tu gorden ini so sudah tahun tu lalu. Iya. Kong kita ini mau ganti, bagaimana, kang, ini? Karena nuansa kan pasti merah hijau, kan? Iya. Paling ada kurang-kurang mau tunggu tuh. Ada tuh tetet, tetet motor dang. Iyo. Nah, kalau dia, apa itu? Gordeng, gordeng. Ah, mari sini jo. Boleh mau ba apa, apa kata itu? Boleh mau ba kredit? Oh, boleh. Jadi kayaknya kalau bulan-bulan ber-ber ini nih, kalau apa, kita bisa bilang kalau di Manado, waduh, kredit-kredit, orang kasih-kasih kredit, woi, cepat. Cepat sekali. Dan kadang-kadang kalau di Manado, kalau ngana mau beli cash, aduh, lupa lama. Jangan kalau kredit, cepat itu. Cepat, deng tu apa, mudah, kang. Semuanya gampang. Permudah katu itu kadang-kadang. Mar memang katu depe resiko nanti tu torang mo babayar. Nah, itu le. Jangan lantaran torang so pake kong lupa ja babayar. Tapi kita rasa, kalau yang suka berkredit, berkredit banyak nih, Om Utu, nyanda sampai Desember tuh sakit kepala. Sampai tahun depan kayaknya. Pikir lagi ulang, mau bagaimana membayar, kang? Itu no. Aduh, kadang-kadang ya Utu pe pengalaman katu itu lalu-lalu tuh. Utu bilang buka main. Ada bar ini dang, ini kok apa, orang bapinjang. Pe cepat sekali Utu kase, pe setengah mati Utu mo bapinjang, Nah, mo baminta. Kayak rupa-rupa itu, depe, kayak depe hukum apa, kang, depe nama, kang, Om Utu? Hukum ekonomi. Hukum ekonomi, torang yang kasih pinjam, kong habis itu batagi le, kayak torang yang meminta-minta. Itu dong. Aduh. Dorang bilang, lebe kejam orang apa, bapinjang kata daripada orang ja bakase. Iya. Itu le. Kasiang, eh. Yang pasti semoga semua hari ini nyanda ada tuh begitu, kang. Yang pasti tetap bersyukur jo. Bersyukur. Apa saja yang ada, yang pasti torang nikmati jo. Iyo, apalagi sekarang kan untuk lia-lia juga di pasar-pasar, depe harga-harga barito masih dang stabil. Iyo. Belum ada peningkatan. Mar memang katu kalau mau pikir-pikir, dorang bilang sasadiki le, Utu. So, ini menurut penjual-penjual, dorang bilang sasadiki. Jadi ngoni pembeli-pembeli, tanta-tanta, om-om yang suka ja datang bawa belanja, bawa belanja, jangan tarukira kalau mulai tanggal 1 Desember so ada perubahan-perubahan harga. Nah, itu. Jadi di bulan November ini rupa-rupa kayak promo-promo, kang. Iyo. Kong Desember nanti ngeprank. Iyo. Siap-siap no tuh dengan harga. So, sebenarnya ini nyanda apa, kang? Memang sudah tahu dang tebakan harga. Kalau sudah mendekati hari-hari besar, Om Utu, pasti tuh harga-harga naik semua. Iyo, so pasti itu. Ya, so memang depe hukum bagitu. Nah, itu le, Jadi kalau mau pikir dang harga-harga bahan pokok itu di pasar, so pasti kalau ada apa, hari-hari besar keagamaan, so pasti nae. Nah, so itu pasti lagi. Pasti ada lonjakan walaupun kecil. Sedang di laut katu ada omba, ada omba besar di omba kecil, apalagi di pas. Tambah-tambah le dengan torang pe kehidupan le, pasti ada gelombang-gelombang juga, iyo, toh, Om Utu. Yang pasti juga, yang paling penting, jaga tu kesehatan. Jaga itu kesehatan. Karena bagaimanapun torang mau mempersiapkan diri mau bulan Desember nanti mau perayaan Natal dan Tahun Baru le, kalau nyanda sehat, percuma toh, Om Utu. Iyo, apalagi le, kadang-kadang itu juga, tu cuaca juga, iyo, menentukan. Betul, jadi, betul. Apa, torang pe kondisi juga musti jaga, musti prima itu torang pe, apa dorang, ya, imun musti se kuat, iyo, jang lupa le iman kase kuat. Iyo, betul. Satuju, Om Utu. Apalagi le hari ini torang pe topik hati-hati, so mulai musim ujang. Nah, bagaimana nanti opini dari masyarakat? Iya. Tentunya bisa bergabung di SMS juga WhatsApp di 082195835080. Campur-campur, kang, hari ini, kang. Iyo. Torang pe bahasa. Masih belajar, Om Utu, iyo. Jadi samua ini, torang pe, mengenai torang pe topik tu, hati-hati so mulai musim ujang. Iyo. Berarti torang ini sadiki luas kok, hati-hati, jaga itu kesehatan. Iyo, hati-hati tu torang da batinggal di rawan banjir. Iyo. Hati-hati yang batinggal di rawan longsor. Lantaran so mulai ujang, lia jo banya tu kepala-kepala lingkungan, pala-pala. So mulai kan biasanya, oh, di lingkungan 2 ada de pe grup-grup. Nah, pala so mulai kasi sosialisasi, kang, pala so mulai kase pengumuman di Facebook. Hati-hati ne, lingkungan 2. Ini so mulai musim ujang, ujang so 2 jam. Iyo. Jadi tetap waspada. Waspada. Apalagi kita le, Om Utu, yang tinggal di Sea ada. Tuh, kita takut skali, bukan masalah banjir atau apa. Tuh, apa, pohong-pohong dang. Karena torang itu kan dekat deng pohong-pohong tuh hutan lindung dang. Oh, lewat di situ, di Sea. Di hutan lindung sana. Iyo, di situ no, Om Utu. Itu yang kita paling takut skali. Kalau yang masalah banjir atau apa, ujang dang, kita nyanda terlalu takut karena torang kan agak ke atas sadiki. Iyo, ada di daerah ketinggian. Iyo, apalagi untuk yang sampah-sampah dang, Om Utu. Apalagi musim hujan begini, kadang-kadang tuh masyarakat dang, kadang-kadang ada yang masih belum tuh peduli dang dengan tu lingkungan. Kadang asal jo buang. Iyo, itu no, Om Utu. Jangan, lengkali sama deng tadi Utu pe apa, baku bawa deng oto itang, oto kacili itang. Ih, Utu bilang, "Kiapa dia baplang-plang?" Nintau kote dia mo buang tas plastik putih. Astaga. Aduh, Utu bilang, "Bukan main, kang." Mar ya, Utu cuma turut prihatin saja. Iyo. Iyo, sebenarnya kok tu bagitu, memang katu juga kadang-kadang torang ja batanya pa dorang. Dorang juga ya, jangan buang sampah. Ih, salah-salah, so nyanda kata ada bak-bak sampah di pinggir jalan. Itu le lagi. Ya, pasti itu cuma, apa, jawaban orang pemalas sih menurut kita, Om Utu. Masalahnya banyak tuh, kok bisa bawa kayak torang. Contohnya, itu kalau ada sampah apa le, kalau misalkan nggak ada pengangkut sampah, torang ada bawa ke Manado. Ada kan kotak-kotak sampah semua. Itu yang di pinggir-pinggir jalan le, kok besar le sekali. Kong ada lagi tuh truk-truk yang biasanya dibawa-bawa begitu. Torang bawa no itu, kong kasih ke petugas-petugas sampah. Bagaimanapun. Dulu kok kalau apa, Tante Yelin, dulu Utu waktu apa, Utu ada tahu kamari, ini kalau mikro-mikro ada depe di pintu itu dang ada depe keranjang-keranjang sampah. Oh, iyo, iyo. Sekarang so nyanda, no. Nah, itu le lagi. Cuma memang ya, ini musim-musim penghujan bagini, samua so musti hati-hati. Iyo, tentunya kebiasaan torang yang suka buang sampah, stop jo dulu. Aduh, bagaimana, kang? Apalagi di seputaran Sea, kang, itu tempat torang, Om Utu, itu kita, aduh, memang pastiu skali kalau lewat-lewat tu dekat tu hutan dang. Kong masih banyak tu kantong-kantong plastik sampah dang. Oh. Dia orang buang-buang begitu. Asal lego bagitu dang, kang? Iyo, banyak skali, Om Utu. Dengan le tu satu kebiasaan tu beberapa masyarakat le yang suka buang-buang sampah itu di selokan. Apalagi kalau musim hujan, dia rupa-rupa senang dang kalau ada musim hujan. Musim hujan, dia buang tu sampah di got dang, kong anyor. Memang ilang no tu itu dari depe depan rumah. Tapi nintau tu sangkut di mana, kang? Iyo, kong depe rumah di ketinggian, Dia kurang kasiang tu orang di bawah yang mo tanggung depe, dong bilang tanggung dosa. Iyo. Kong terus lama-lama begitu, Om Utu, tetap taprop. Taprop. Taprop balik lagi no pa dorang. Begitu. Jadi kalau ada satu jo tas plastik, umpamanya tas plastik tasangko kamari di tampa kecil, ya, serta tas plastik kadua, katiga, kaampa, dan seterusnya. Iyo, itu. Menyebabkan air. Jadi torang samua juga musti hati-hati dan waspada, apalagi so mulai musim ujang bagini. Betul. Selain kalau, ya, selain torang pe kesehatan torang musti jaga, torang pe kondisi so musti fit. Jadi sampah juga jangan buang sembarangan. Iyo, semua kembali ke diri torang masing-masing, kesadaran dari diri sendiri. Bagaimana tuh Kota Manado bisa terbebas dari sampah gitu ya? Mau bagaimana? Kalau dari torang sendiri ini mau bersama-sama untuk jaga tuh kebersihan. Jaga kebersihan. Iyo. Oke, kayaknya kita juga tunggu nanti opini, mungkin tanggapan kang, Om Utu. Iya, torang pe topik hari ini di Baober tentang hati-hati so mulai musim ujang. Iya, bagaimana ngoni pe masukan? Mungkin ada dong ngoni pe komentar, ada saran, ada usul-usul, ada masukan-masukan, ada cerita-cerita. Boleh, silakan ngoni kase kamari di SMS atau WA di 0821 9583 5080, atau juga boleh di YouTube. Boleh, boleh. Langsung ketik komentar di RRI Manado. RRI Manado atau Facebook. Silakan, torang akan mo baca, mar setelah yang satu ini. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah, masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 16 12 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ulang lagi, Tante Yelin dengan Om Utu. Oke, masih di Baober hari ini. Deng torang pe topik, kang. Iya. Om Utu, hati-hati so mulai musim ujang. Musim ujang so mulai. Jadi torang musti hati-hati. Iya. Musti jaga itu kesehatan, jaga itu torang pe tampa tinggal. Iya. Jaga jangan, kalau tinggal di tampa longsor, musti hati-hati, di rawan banjir juga musti hati-hati. Betul. Samua. Apalagi tang torang musti jaga juga torang pe tangan. Jangan buang sampah sembarangan. Betul, iya. Om Utu. Ya, nggak mungkin kan? Buang-buang sampah sembarangan, jangan. Jangan, lantaran kalau so musim ujang, iya, ya kadang-kadang sampah itu menyebab ya banjir, betul, air naik atau apa. Ini betul, Utu, betul, semua baca dulu. Oke, silakan Om Utu. Selamat pagi dari Tante Lena di Kombo. Selamat pagi Om Utu deng Tante Yelin. Pagi. Aduh, Tante Yelin. Oi. Mo bilang kwa, apa? Dia bilang kata Bunda Yelin. Bunda Yelin. Apa? Ini kata tu penyaki-penyaki yang boleh menyerang anak-anak di musim ujang. Iya. Ketika kata anak-anak saki, dorang dapa lia, dorang rupa paya mo beraktivitas. Kong depe daya apa, nafsu makang kata turung. Iyo. Nah, ini no tu, itu kata, apalagi torang kata ibu-ibu, tanta-tanta, emak-emak, ini dapat mengganggu proses belajar deng depe pertumbuhan. Iyo, betul, betul. Khusus buat Bunda Yelin. Iya, terima kasih, no, Om Utu dang nyanda dang, Tante Lena. Kan perlu juga nih, Tante Lena. Tips-tips dang, Kak. Oke, ada lagi, Om Utu? Iya, ini. Selamat pagi. Pagi. Om Utu deng Tante Yelin. Iya. Bicara tentang hati-hati so mulai musim ujang, torang katu perlu menerapkan langkah untuk pencegahan sedini mungkin supaya torang juga nyanda bisa, nyanda tertimpa dengan bencana yang disebabkan oleh musim penghujan ini. Terima kasih dari Om Bardo. Om Bardo, terima kasih sudah bergabung hari ini. Ada lagi, Om Utu? Oke, selamat pagi, Baober, Tante Yelin dengan Om Utu. Dari Om Jeffrey di Bitung. Memang kalau biasanya torang kalau musim-musim ujang begini, so musti inga itu depe nafsu makang so musti ator. Deng depe menu katu, de menu makanan de musti ator. Supaya torang pe apa, fisik, torang pe body tetap terjaga. Ah, setuju. Iya, terima kasih Om Jeffrey hari ini sudah bergabung, kang. Oke, lanjut. Ada lagi Om Utu di sini. Selamat pagi Om Utu deng Tata Jenny, kata. Jenny siapa ini? Yeli. Tante Yeli ini. Aduh, belum mandi ini mungkin, kang. Oke, di acara Baober Pro 1 RRI Manado, cuma mau kasih tahu pa petugas yang bertanggung jawab penerangan lampu jalan umum di Kelurahan Kakaskasen. Kakaskasen 1 deng Kakaskasen 2, so lebih dari 2 minggu tu lampunya nda ator. Dia pe penggunaan, soalnya so jam 8 malam tu lampu belum menyala. Oh. Kalau so siang, so jam 7 pagi tu lampu jalan bulung apa ini? Bulung mati. Belum mati. Om Utu deng Tanta Yelin ya, bukan Jenny, sayang. Oke. Pa sapa dang torang mo lapor akang deng mengadu. PLN mo bilang akang, dorang bilang so serahkan ke dinas terkait. Jadi nyanda usah mo persalahkan siapa-siapa. Torang minta jo agar beking akang jo yang menderita torang di lorong di Kakaskasen 1 di komplek Cong Permai. Oh, di kompleks Cong Permai. Dan di Kakaskasen 2 di Jalan Rungku deng Lorong Mogogimbun. Kalau boleh, lia akang jo. Terima kasih. Om Utu deng Tanta Yelin, minta tolong tu telepon RRI Pro 1, khususnya acara Baober. Kalau baca tu HP, baca akang pelang tu nomor. Soalnya banyak so lansia nyanda dapa riki mo tulis tu nomor HP. Oh, tu nomor HP. Jang lupa Om Utu deng Tanta Yelin, baca akang pelang-pelang tu nomor HP. Terima kasih dari Drik Palit deng Oma Femi, Sasuwuk, Kakasen 1. Maju terus acara Baober. Oke, terima kasih. Terima kasih. So kase masukan buat RRI. Iyo. So kase juga apa, informasi tentang tu lampu-lampu kata di jalang. Jangan cuma lia, pi beking. Iyo. Iyo, tu jangan cuma bilang, "Om Utu, Tanta Yelin, bilang akang kok, tolong lia akang." Iyo. Ya, dari jauh dulu dong so lia. "Oh, sudah, torang so lia." No, nya beking-beking. Iyo, to. Nah, itu. Beking akang kata itu di jalang-jalang di Tomohon, banyak yang so mati. Iyo. Dan semoga pihak yang terkait le, Om Utu bisa mendengarkan juga, kong tidak hanya mendengarkan le, kong langsung tindak lanjut. Tindak lanjut. Bagaimanapun tu lampu jalan memang perlu sekali, Om Utu. Apalagi kalau torang mo kemana-mana, kalau tu gelap, tasontong kita nintau deng siapa. Jadi kalau dorang bilang mo baca tu pelang-pelang tu nomor Oh, iya. Telepon katu, lantaran dorang ja ba SMS deng WA. Iyo, tu hari le ada tu oma di Minahasa Utara, di apa, Airmadidi, da bilang, "Tolong ko Utu kase pelang-pelang lantaran oma kasiang so tua ja batulis." Lain kali ada Utu ja mo bilang, tu oma kata ada mo pi ambe bolpoin, kata ada masih di dapur. Oh, iyalah. Jadi depe nomor 0821 95 83 50 80. Oke. Boleh mo ulang to, untuk mo baca? Iyo, Om Utu. Jangan dorang mo bilang le beso. 0821 95 83 50 80. Iya. Untuk dong kurang rupa Pak Guru di muka kelas. Iyo, kang. Tapi cocok no Om Utu. Bisa mengajar. Oke, ini ada lagi Om Utu. Iyo. Selamat pagi, Baober. Pagi. Hanya mau tanya kok, Apa itu? Kong mana dang Tante Tin? Oh. Soalnya lama nyanda ada tu suara dari Tamrin dapat di Palu. Oh, iyo. Pak Tamrin di Palu, kita so rindu pa Tanta Tin. Tanta Tin, bagaimana? Apa kabarnya? Iyo, Tanta Tin liburan terus ini. Iyo, jalan-jalan. Enjoy terus, Tanta Tin. Utu ja lia di Facebook, so lebe awet muda. Nah, itu so banyak orang rindu kata pa Tanta Tin. Dia pun Tanta Tin pe suara, Tanta Tin pe tatawa. Tuh. Jadi mari jo kwa bergabung deng torang. Iyo. Iya, toh? Semoga Tante Tin juga dengar nih hari. Iya. Tuh jangan, sudah cukup jo tu liburan-liburan jalan-jalan dang. Bapasiar jo ke sini, banyak yang rindu. Itu weh. No. Kage Tante Tin so bapirang le. Wih. Dekat-dekat Berber ini, Om Utu. Sudah dapa kanal. Ini ada dari Pit. Iyo. Echanthropus. Oh, biasanya ini Pit sandiri, dia pe Echanthropus sandiri. Jadi Pit Echanthropus. Pagi Tanta Yelin. Pagi. Pagi juga deng Om Utu. Musim ujang memang torang musti waspada. Iyo. Yang di jalang harap hati-hati. Yang di hati jangan jalan-jalan ya. Aduh, makasih. Bukan main. Setuju kita, ya, hati-hati di jalan. Yang di hati tetap di hati, katu, no? Iyo, toh? Jangan ke mana-mana. Biasa dari hati turun ke jantung. Deh, mantap. Sekarang banyak dari popoji turun, dari mata turun ke popoji. Semua doi, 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 semua gitu, Kang. Iya, baku sedu. Oke, di sini ada lagi, Om Utu. Ya. Tabea. Tabea. Ba Ober, Yelin deng Utu Tomohon, mendung apa nih? Tomohon mendung, katanya begitu, Kang. Jokowi cuma apa nih? Cuma air, cuma hujan paling basah atau anyor. Siapa tako? Makasih. Oke, makasih. Terima kasih juga. Jokowi ya. Oke, terima kasih. Dari Marlon, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Yelin. Iya. Selamat pagi. Memang torang katu musti jaga, apalagi so musti hati-hati dengan so musim ujang. Untung ke di torang di Manado sini, ujang itu masih ujang aer. Kalau musim ujang doi alias ujang picis, ya bahaya, lebih bahaya. Terima kasih dari Marlon. Aduh, kalau hujan doi mah kita suka sekali, Om Utu. Paling bukang apa, bukang payung yang sadia, Iyo, karong. Karong. Kalau hujan kan payung, kalau torang karong, kalau hujan doi. Oke, terima kasih nih yang sudah bergabung. Ini ada lagi dari Ibu Aurina. Yuk. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, Om Utu. Ya, selamat pagi, Ibu Aurina juga. Selamat pagi, Tante Yelin. Selamat pagi semua. Tante Yelin, Om Utu bilang rumah yang ada tangga. Bukan cuma rumah ada tangga, kita pe darah sama deng mo nae tangga, dokter bilang. Kita pe darah nae turun, nae turun. Jang banya bapikir, aduh, bagimana le, kang? Kalo nimbole bapikir, kang, manusia jo no. Begitu jo ne, makasih. Iya. Oke. Oh, tetap sehat ya, Ibu Aurina. Iyo, ada le tu hari le ada batanya to. Utu, kiapa ja bilang rumah tangga di rumah nya ada tangga? Rumah tangga itu maksudnya rumah tinggi. Iya, rumah tinggi. Iyo, ada kadang-kadang kan ada rumah juga nya tangga, rumahnya rendah dang. Iyo, betul. Ada yang tu rumah pohon nih. Iyo, rumah pohon bagaimana itu? Orang panjat bagaimana? Pakai tangga tuh. Pakai tangga. Iyo. Baku sedu katu e. Dari Herdelin Bawotong. Pagi, Ba Ober. Pagi. Om Utu deng Tante Yelin. Bicara tentang topik, hati-hati so mulai musim ujang ne. Jaga itu kondisi badan. Makan makanan yang bergizi. Kebersihan dalam rumah juga dijaga, apalagi deng di luar rumah. Jangan suka membuang sampah. Terima kasih. Oke, terima kasih sudah bergabung. Ada lagi nih, Om Utu. Dari Phil Pontohonis. Ya. Selamat pagi, Ba Ober, Tanta Jelly. Kok Jelly ini ya? Yelin yang cantik dan Om Utu yang ganteng. Salam sehat selalu, semangat terus, semakin jaya RRI Manado. Terima kasih informasinya, cuma mau bilang cuaca di Tamara mendung. Oke, hadir dari Tamara. Oke. Oke, terima kasih untuk Phil Pontohonis ya. Dari Marla, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Yelin deng Om Utu. Aduh, duet maut kang, Ba Ober. Terima kasih nih so angkat ini topik tentang torang juga musti jaga itu kesehatan. Betul sekali apa yang diperbincangkan Om Utu deng Tante Yelin tentang torang pe anak-anak pe rentan sekali dengan itu penyakit kalau musim ujang, musti katu jaga, kang. Iya. Jadi, kalau Tanta Marla komang di Tondano, bukang cuma jaga anak-anak. Deng kalau musim ujang bagini, ja jaga pa birman. Wah. Kiapa musti jaga pa birman? Lengkali dia pe sampah, dia ja buang pa torang pe halaman rumah. Aduh, bagimana, eh? Aduh. So lapor pa pala, mar nentau pala le sto nyanda ada tindakan. Bagimana katu dia mo se tindak? De pe tanta tu, Tanta Marla pe birman. Terima kasih. Aduh, ini no tu bikin ini, kang, darah tinggi, kang. Kadang-kadang. Aduh, bagaimana, kang? Semoga tu tetangga Tante Marla bisa dengar juga. Jangan buang sampah sembarangan le. Apalagi titip sampah di rumah orang nih. Aduh, jangan. Ya pasti semuanya tetap harus jaga kebersihan le. Kong kalau sampah dari rumah torang ya tetap simpang di rumah torang, kong buang le di tempat yang seharusnya gitu ya, Om Utu ya. Betul. Oke, Om Utu, ini ada lagi nih yang sudah bergabung. Selamat pagi, Baober. Mau sampaikan mudah-mudahan pemerintah Kota Manado, khususnya Kelurahan Kairagi 2, mohon diperhatikan dengan langsung bertindak. Itu oto tiga roda deng petugas pengangkut sampah di Perum Poligria Indah 2. So satu minggu itu sampah nda angka-angka. Torang dengan minta tolong pemerintah Kota Manado beking akang torang pe jalan Perum. So bertahun-tahun nda beking-beking. Makasih, Baober. Terima kasih. Oke, terima kasih. Ini ada dari Meci. Selamat pagi. Pagi. Tante Yelin deng Om Utu. Iya, pagi. Semoga ada bae-bae ne, tetap semangat dan salam sehat. Acara yang selalu diberkati dan menjadi berkat. Amin. Mo info akang ulang kwa. Maklum kata hari ini kan so apa, hari Sabtu tanggal 15, dorang ada mo beking apa itu? Beking apa? Donor darah. Oh, donor darah. Jadi tanggal 15 hari Sabtu ada donor darah. Ya, jadi jangan lupa kalau ada pendonor-pendonor ini hari Sabtu. Di mana itu, Om? Ada mo beking di Dendengan Dalam. Oh, Dendengan Dalam. Lingkungan 6. Oh, iyo, iyo. Jadi yang mau berdonor darah boleh, kang. Boleh. Hari Sabtu? Tanggal 15. Tanggal 15. Kong jam berapa itu, kang? Biasa jadi jam 9 sampai selesai. Oke, Dendengan Dalam. Terima kasih buat Yelin dengan apa. Semoga Tuhan selalu memberkati. Amin. Terima kasih juga. Ini Om Utu ada lagi. Selamat pagi, Om Utu, Tante Yelin. Pagi. Selamat pagi, RRI Manado. Nova Nender Watulambot menyapa. Ya. Halo, Nova Nender Watulambot. Katanya mengenai topik, semoga jo sehat semua karena musim ujang. Kong buat orang-orang jaga kebersihan, buang sampah. Jangan sembarangan. Biar sehat semua itu. Itu jo, Baober, mantap. RRI Jaya terus di udara, GBU. Ya. GBU juga, terima kasih, Bu Nova. Selamat pagi, Baober. Kalau bicara tentang hati-hati so mulai ujang, kadang-kadang juga ujang itu meningkatkan kesejahteraan keluarga. Depe contoh, torang ini bajual UMKM, khususnya kata mi bakso. Iya. Ya, banyak sekali orang ja datang berkunjung, apalagi kalau so mulai baujang. Terima kasih. Bisa. Dari Tante Tuti. Terima kasih, Tante Tuti. Iya, betul juga kan. Kadang-kadang bilang, "Aduh, di mana ini bajual bakso? Ujang-ujang dingin-dingin bagini." Nya mungkin dia mo pi cari es cukur. Iyo. Bakuah-kuah, apalagi panas-panas, kong pidis-pidis, Om Utu. Uduh. Jadi memang membantu kesejahteraan, meningkatkan kesejahteraan keluarga. Betul, terima kasih dari Tante Tuti di Kombos. Sekarang nih Om Utu ada lagi. Om Utu dengan kru Baober, ada salam dari pendengar setia GM PT Pelindo Manado, Ibu Nur Laila Arbi dan Pak Ronald. Halo Ibu Nur Laila Arbi dan Pak Ronald. Katanya di sini ada info, Om Utu, dari Pelindo bahwa mulai 1 Desember penjemput, pengantar, dan pedagang asongan sudah tidak bisa masuk sampai ke dermaga Pelabuhan Manado, kata. Iya. Oke, terima kasih untuk informasinya. Informasi. Jadi memang untuk dengar-dengar biasa kan bebas-bebas. Mar memang katu bagus, harus diperketat. Iyo. Kadang-kadang kok di atas kapal itu, Tante Yelin, lebe banyak tu orang nyanda tiket daripada tu orang da tiket. Nah, itu le, Om Utu. Duh, yang pasti tadi informasi bermanfaat, kang. Ya, jadi untuk semua, untuk informasi, untuk semua pendengar di mana saja. Oke, sekarang nih ada lagi, Om Utu. Selamat pagi, Bunda Elin deng apa ini, Om Utu, Oke, ya. Kalau Yelin Bunda, kalau Utu Panda. Iya. Di sini nyanda, kata nyanda. Oke. Dorang ja bilang, dorang bilang, "Aduh, kalau ibu-ibu kan bunda, kalau bapak-bapak panda," kata. Oh, bagitu dang. Mungkin Jadi Bunda Yelin deng Panda Utu dang. Yahda mungkin, kang. Yahda Utu. Katanya di sini Julia Rompas di Kiniar Tondano, info cuaca di Kiniar Tondano mendung. Menghadapi cuaca yang banyak turun hujan, intinya kita selalu utamakan keselamatan. Betul. Jaga kesehatan dan bersiap siaga terhadap potensi cuaca ekstrim. Itu jo ne, Bunda Elin deng Ayanda Utu. Oh, Ayanda. Makasih. Ayah, Ayahanda dang. Ayahanda jo. Iya, terima kasih Adinda. Oh, Adinda. Oke. Ada lagi, Om Utu? Ada dari Fritz. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Yelin deng Om Utu. Berkat Tuhan menjadikan torang kaya. Dia tidak menambahkan susah payah pa torang samua, kata. Berbahagialah orang yang jujur, kesabaran membawa kesuksesan, kesetiaan mendatangkan kebahagiaan. Itu kita boleh torang baca di Amsal 10 ayat 22. Amin. Terima kasih buat Pak Fritz nih. Makasih, Pak Fritz. Itu bilang jadi kekuatan for torang. Betul. Iya, apalagi di pagi-pagi bagini. Setuju, Om Utu. Terima kasih, Pak Fritz, Pak Fritz, ya. Iya, Pak Fritz. Oke, sekarang ada lagi nih, selamat pagi, Baober, Tante Yelin, dan Om Utu. Salam sehat. Bicara kebersihan dan kesehatan, tolong yang siapapun yang babuang sampah di bagian jalan Tower Tataaran 1, mohon jangan buang sampah sembarangan. Dari di situ pinggir jalan Tower di Tataaran 1 bagian Kapleng so banyak sampah. Tiap hari jalan sehat balewat di jalan situ. Tolong disampaikan kepada yang membuang sampah, Ibu Yelin dan Om Utu dari Keke Wondel di Tataaran 1 Tondano. Makasih GBU, GBU juga. Terima kasih Tante Wondel hari ini sudah bergabung ya. Oke. Coba Yelin baca dulu. Oke, di sini ada lagi Om Utu. Shalom, pagi Baober, Om Utu deng Ibu Yelin. Talawaan sekarang matahari masih malo-malo. Ya. Soal topik hari ini sangat bagus. Biar torang sama-sama jaga kebersihan supaya jauh dari penyakit. Thanks dari Bu Siska di Talawaan. Yo, terima kasih, Bu Siska. Dari Oma Marice, selamat pagi, Baober. Pagi, Oma Marice. Tante Yelin deng Om Utu, bicara tentang topik, hati-hati so mulai musim ujang. Torang katu memang so musti hati-hati. Apalagi mo bilang, mo himbau buat orang yang so lansia-lansia, yang so kala mata, kala kaki, kalau boleh di rumah, di rumah jo. Iya, kalau mau keluar, kalau masih ada yang perlu-perlu saja. Terima kasih dari Oma Marice di Tondano. Terima kasih, Oma. Oke, sekarang ada lagi, selamat pagi Om Utu dan Tante Yelin. Yo. Kalau babato, kasih jo minum Mayana. Oh, Mayana. Karena sekarang so jarang orang-orang ja se minum itu, apalagi pa anak-anak. So kurang bergantung obat dokter. Mari jo torang jaga kesehatan, apalagi musim hujan, cegah DBD dari air-air yang tergenang dalam wadah di sekitaran rumah. Itu jo, makasih dari Frans Puncak Lota. Oke, terima kasih Pak Frans. Betul katu Om Utu, DBD kang. Iya. Ini juga torang harus hati-hati. Oke, sekarang ada lagi. Ada Om Alfons. Selamat pagi, Om Utu. Selamat pagi. Dengan Tante Yelin. Iya. Om Alfons sementara dalam perjalanan. Mar, waktu da baketik, ada kase bapinggir no tu oto. Jangan le Om Utu deng Tante Yelin bilang akang, "Kase pinggir dulu tu oto," iyo to. Iya, Om Alfons ada lewat kamari di Pineleng, di muka seminari. Om Utu bilang ada cabang patah, kang. Sekarang sudah, dorang so kase pinggir tu cabang. Jadi dorang so, masyarakat so di sekitar so potong-potong, so panggal-panggal. Sekarang itu cabang itu so dipinggirkan. Jadi itu tu transportasi melewati Pineleng so lancar dan aman. Terima kasih, Baober, atas informasi-informasinya. Oke, terima kasih. Sekarang dari Alfons di jalan. Iyo, ternyata sudah aman, Om Utu, kang. Tu daong-daong. Oke, ada lagi Lexi Datau Singkil. Selamat pagi Om Utu dan Tante Yelin. Mengenai itu sampah buang sembarangan di got saluran air, sebenarnya pemerintah musti cari solusi untuk mengurangi sampah plastik. Kalau dulu zaman dulu kalau mau bungkus sesuatu masih pakai kertas, kertas semen atau for barito pakai daun pisang. Apa nih? Doang tagalolo dan lainnya. Baru torang apalagi gorengan. Kalau boleh setelah bungkus dengan daun atau kertas, baru isi dengan plastik supaya aman dikonsumsi atau makang nyanda tako dengan itu mikroplastik atau apa yang ditakutkan orang sekarang. Tuhan memberkati. Oke, terima kasih Bapak Lexi hari ini sudah bergabung ya. Ini dari Pak Rudi. Selamat pagi, Baober, Tante Yelin, deng Om Utu. Bicara tentang hati-hati so mulai ujang, apalagi torang kasiang sebagai petani. Memang torang ini ya, sangat apa, ujang itu sangat membantu buat torang. Lantaran kalau torang tanang rica atau bawang atau tomat, perlukan itu penyiraman. Nah, inilah berkat Tuhan dari langit turun for torang petani-petani. Betul. Terima kasih. Gratis dari Tuhan. Oke, luar biasa. Ini ada lagi, Om Utu. Yo. Selamat pagi, Baober, Om Utu, dan Tante Yelin. Luar biasa, pasangan paling cocok, keren katanya. Semoga hati-hati dalam segala hal dari Pak Sagai, Kota Bitung. Oke, terima kasih Pak Sagai, Kota Bitung. Terima kasih. Hari ini juga Sudah bergabung ya. Jadi ada bilang kata jangan lupa hari Sabtu itu tanggal 15 ada bakti sosial donor darah. Iyo, Dendengan Dalam tadi kang, Om Utu. Iyo, jadi di Dendengan Dalam ada pa keluarga Pak Paulus di lingkungan 4. Jadi banyak kan biasanya badonor-donor darah. Biasa orang tiap 3 bulan. Iyo. Karena memang katu dorang ja bilang tuh darah setetes itu bisa menyelamatkan nyawa seseorang. Betul, setuju Om Utu. Om Utu ini, aduh, bagaimana kang ini SMS ini? Ada SMS masuk ini. Mapagi Baober, cuma kwa mo bilang so asik bahas tu apa nih, olahraga, so lupa basapa pa Presiden deng TNI, Polri dan lain-lainnya. Oke, maaf dari Ibu Erna di Tondano. Oh, Ibu Erna sudah tadi. Iyo. Iya, toh mungkin Ibu Erna sto ada pi dapur, kong torang so sapa itu presiden, Oke, oh ini. Wakil presiden. Iyo, ada lagi kata, pagi Om Utu deng Yelin, cuma mo kase tau kwa torang di pinggir sungai Tondano, mo kase tau itu kuala so keruk. Jadi itu air so lancar bajalan. Oke. Makase dari Ibu Erna di Kiniar. Oke, terima kasih. Oh, di Kiniar yang di pinggir kuala kan. Oh, jadi tu kuala kita dong so keru. Lantaran tu hari kan di Danau Tondano itu, Ibu. Oh, salah baca kita tuh. Oh, kalamaring punya. Oke. Jadi tu apa, kalamaring-kalamaring itu tu air da sempat naik. Iya. Danau Tondano da sempat naik air. Iya. Mar sekarang sudah pemerintah so keru depe kuala-kuala, so aman, so lancar. Ini kayak, aduh, depe waktu so terlewat sekali ini, Om Utu. Jadi Om Utu dengan Tante Yelin so mo mohon diri. Iya. Mar jangan marah kalau ada kata-kata yang salah. Iyo, cuma baku sedu. Cuma baku sedu. Terima kasih, nanti sampe baku dapa ulang nih. Iyo. Jaga itu kesehatan. Hati-hati, so mulai musim hujan. Iyo. Terima kasih. Terima kasih semua. Dadah.